Bila jednom davnih ljeta Galileja, zemlja sveta, a u njoj u skromnoj štali rodio se Isus mali. O majčice moja mila, da sam barem tamo bila. Je li Isus gugutao i tko mu je dudu dao? Gdje su našli sve sitnice, kremu, puder, pampersice? Hej Ivona, priču skrati, ničeg nije bilo, shvati. Samo jedna nježna mama, mala štala, tvrda slama. A u Galileju hode, na daleki put nas vode žute perlice. Sretnu pjesmu srca mog i tvoj.